Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын ӝытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Дунъёслэн будэменызы герӟаськем 20 пала ӝожтӥськонъёс вуизы вузкаронъя но промышленностья элькун министерстволэн пӧсь герӟетаз. Владимир Путин косэмъя гуртъёсысь дышетсконниосы ӝоглыко интернет вуоз. Сое возьмало ни Пичи Пурга ёросысь Выль Монья школаын но. Покчи чеберайёс но батыръёс вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Туэ отчы 300-лэсь уно удмурт нылпиос пыриськизы. Ижкарын ортчиз гиря ӝутканъя Удмуртилэн кубокез понна ӵошатскон. Удмуртиысь сяна, Пермь улосысь но 50-лэсь трос спортсменъёс пыриськизы отчы. Дунъёслэн будэменызы герӟаськем 20 пала ӝожтӥськонъёс вуизы вузкаронъя но промышленностья элькун министерстволэн пӧсь герӟетаз. Тужгес но дуноям вузъёс пӧлын, калыклэн чакламъёсызъя, курегпуз, сакыр песок но кӧс вӧй. Тросгес жингыртылӥзы Якшур-Бӧдья, Завьял, Эгра но Можга ёросъёсын улӥсьёс. Соин валче 22-тӥ толсуре отын «Калык контроль» проектэ пыриськисьёс эскеронъёс ортчытозы, вузкаронъёсты ортчозы. Сиён-юонлы дунъёсты нимысьтыз чакласа возён сярысь вераз туннэ аппарат кенешонын элькун тӧро Александр Бречалов но. Максимально информацию о том, что контроль сейчас будет особенный, довести, чтобы, ещё раз говорю, у наших сетей, у производителей и у продавцов не было желания, значит, сейчас под момент поднять, задрать цены. По принципу: куда ты денешься с подводной лодки, Новый год будут всё равно продавать, покупать. Рейдъёс та дыре ялан радъяськозы. Куронъёсты тӥясьёс сярысь ивортонъёс антимонопольной службае келямын луозы. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн Ярослав Семёновлэн верамезъя, сиён-юонъёслы дунъёсты возёнъя элькунмы Приволжск федерал округын кыкетӥ интыын. Басьяськем 3904 манет тыр усе, мукет каръёсын ог 500 манетлы тросгес. Гуртъёсысь дышетсконниосы вылӥ ӝоглыко интернет вуоз. Со сярысь пусйиз кун азьмурт Владимир Путин ортчем пресс-конференциын. Шаерамы 600 пала школаос ке, ӝыныяз гинэ интернет рос-прос ужа. Пичи Пурга ёросысь Выль Монья школаын но вылӥ ӝоглыко интернет лель малпанъёсазы. Кулэ луиз-а, быдӥд-а? Пичи Пурга ёросысь Выль Монья школаын урокъёсын интерактив доскаез ужазы куто. 2017-тӥ арысен та школа удмурт кылъя но литературая учебникъёсты электрон формаоссэ эскеронъя инноваци площадка луэ. Но жаляса верано, шуэ татысь анай кылъя дышетӥсь Лидия Воронцова, рос-прос ужаны уг быгаты. Та электронной учебниклэн вань видео люкетэз но. Пыриськомы уроке, особенно литература урокын, кытын сётылэмын туж узыр материал, аудио но, видео но. Но жаляса верано луэ, видеоматериалэз усьтэммы уг луы, видеоматериал усьтӥське только интернетлэн кужмыныз гинэ. Милям школаямы интернетмы вань, компьютеръёсмы вань, татын урок информатики нуиськом ми. Но проблема всё равно тани вань, скоростез ӧжыт. Выль Монья школаын интернет секундаз 128 килобит гинэ кыске, эскеремзэс верало татысь дышетӥсьёс. Интернет школае пыртэмын та юрт усьтӥськем бере ик, 2007-тӥ арын. Та гуртэ программая оптоволокно но кыскизы, но со юбо гуртлэн шораз сылэ, школаозь ӧз вуы. Дистанционной амалэн дышетскон вакытэ пиналъёс но дышетӥсьёс туж курадӟизы. Гуртэ милемлы пришлось басьтыны модем кылыз, соос дунтэм уг сыло. Интернет кулэ дыръя тубиськон гурезь йылэ. Онлайн урокъёс, видеоез уже кутон — сое веранэз ик ӧвӧл. Электрон журналъёсын дышетӥсьёс доразы ужало. Со ласянь бергес кылиськом ми. В ногу со временем, шуод-а, мар-а, кӧня ке умой бергес кылиськом. Но кызьы потӥськом со ситуациысь? Доразы занимаськыны косӥськом, потому что доразы пиналъёслэн вань интернетсы. Та школаын гинэ милям сыӵе лябгес интернет. Тӥни озьы, тӥни асьмеос но дорын дасяськиськом. Если мар ке, заранее скачивать кариськом доры. Вуоно аре Выль Монья школае вылӥ ӝоглыко интернет одно ик вуоз. Со уж федерал программае пыртэмын ни. Владимир Путинлэн берлозэ ортчем пресс-конференцияз пусъемын вал: интернетэз Россиысь котькудаз пичи гуртэ вуттон понна федерал бюджетысь 12,5 миллиард манет висъямын. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Удмуртиысь эмчиос флешмоб кутскизы. Соос улосчиосмес Выль арез доразы пумитаны куро. Со сярысь тазалыкез утёнъя элькун министерстволэн пресс-службаез ивортэ. Флешмоблы кичӧлтон ковид-центръёсын но эмъяськонниосысь ковид ёзэтъёсын ужась эмчиос сётӥзы. Соослэн верамзыя, коронавирусэн висён уг кулэсмы, соин черланы кышкытлык возиське. Озьы бере, котькуд адями ассэ но мукет муртъёсты утьыны кулэ. Та дыре Удмуртиысь стационаръёсын 1700-лэсь трос адями коронавируслэсь синатӥське, 4000-лэсь уноез доразы эмъясько. Кема ял карон нуналъёс бере черламъёслэн лыдзы йылыны быгатоз, пусъё эмчиос. Выль ар шутэтскон нуналъёсы элькунысь эмъяськонниос ужзэс азьланьтозы. 1-тӥысен 7-тӥ толшорозь ӝог эмъюрттэт сётӥсь ёзэтъёсы но кабинетъёсы вазиськыны луоз. Ижкарысь механикая завод Леонид Брежневлэсь пыӵалъёсын коллекцизэ шараяз. 30 ар ӵоже соос мултэс синъёслэсь ватэмын вал. СССР-лэн генеральной секретарезлэн 50 пала пыӵал тӥрлыкъёсыз Ижкарын утисько. Оглом нош Брежневлэн коллекцияз 300 пала пыӵалъёс вылӥллям. 1991-тӥ арын соосты люкылӥзы но Москваысь бадӟым кун музейёсы сётъязы. Соин но коллекцилэн пичи люкетэз Ижкаре вуэмын шуыса нимысьтыз дуно. Та дырозь Ижкарысь винтовкаосты, карабинъёсты заводын ужасьёс но пыӵал тӥрлык лэсьтыны дышетскисьёс куддыръя гинэ адӟыны быгатӥзы. Нош табере соосты Михаил Калашников нимо музейысь вань мылкыд карисьёс учкыны быгато. Нош таиз данъяськымон ивор: «Удмуртия» книга поттоннилэн ужез «Секреты удмуртских мастеров» Россиысь тужгес устоез книга ним басьтӥз. Вераны кулэ, тужгес устоосыз книгаос конкурсэз ТЭФИ-ен оградэ пукто. Туэ отын Россиысь но кунгож сьӧрысь 400 пӧртэм изданиос дунъямын вал. Асьме книгаез лулчеберетэз утён но вӧлмытон номинациын вылӥ ӟечлыкоен пусйизы. «Секреты удмуртских мастеров» сӥземын удмурт кибашлыослэсь ужъёссэс вӧлмытонлы. Та книгаез быдэс удмурт калык лэсьтӥз. Малы со веран шонер, малы ке шуоно, ми, одӥг ласянь, поттӥмы сое архивысь, мукет ласянь, сое, вуж материал вылын туннэ кыдёке уд мын ни. Кулэ выль сямен сётыны, выль синмын учкыса, выль лыдӟисьлы. Бичетэз дасян бордын шаерысьтымы пӧртэм кибашлыос, тодосчиос, лулчеберет удысын тыршисьёс ужазы. Ватсалом на, та книга туэ ньыль пӧртэм Россиысь вожвылъяськонъёсы пыриськиз, ваньмаз ик лауреатлэсь дипломзэ басьтӥз. Ижкарын «Покчи-чебераёс но батыръёс» нылпи вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Пусъёно, нылпи садъёсын та конкурсэз котьку пӧсь табанез кадь возьмало. Но туэ ужрад ортчытэк но кыльыны быгатэ вал. Кыӵе амалъёс шедьтӥзы радъясьёс сяме пыӵам нылпи конкурсэз утён понна, тодэ Анастасия Пушкина. Эксэйлэн таӵе куронэз: «Пичи чебераёс но батыръёс» конкурсын вормисьёсты Эшъяськон юртэ ӧтёно. Ӧтёно эшшо одӥг пол визьзэс сынаны но кузьымъёс сётъяны. Сыӵе пуктэтсэ вӧлмытӥз удмурт эксэй. Озьы бере, пиналъёс но люкаськизы. Тани соос. «Пичи чебераёс но батыръёс» конкурс элькунысьтымы нылпи садъёс куспын арлы быдэ ортче. Нырысь быръён люкетъёс, собере йылпумъян ужрад. Но туэ пандемия сэрен конкурсэз выль сямен ортчытоно луизы. Быръён люкетсэ онлайнэ выжтӥзы. Быгатонлыкъёссэс пиналъёс видео пырыстӥзы, пыриськисьёс туж трос люкаськизы. Арня куспын быдэс элькунысь 170 нылпи садъёсысь вазиськонъёс вуэмын. Нош со 300-лэсь уно удмурт нылпиос. Туэ нырысьсэ Татарстанысь но вазиськон вал. Устооссэ нылпиосты нимаз группаосъя быръизы. Ӵапак соосты йылпумъян ужрадын сӥлы каризы. Люким быдэс республикаез ньыль, кызьы шуом, люкетлы, кустлы: уйпал чеберай но батырез, лымшор чеберай но батырез, шор чеберай но батырез и городъёсты эшшо нимаз висъям на. И котькуд та группая ужаз куинь жюри. Куинь адями, кин озьы-а, тазьы-а, кин ке нылпиосын ужамын. Жюриос 1000 пала ужъёсты учкизы. Куронъёсъя котькуд нылпилы видео пыр асэныз тодматоно, устолыкъя номер дасяно вал. Куиньметӥез уж — вашкала арбери сярысь удмурт кылын веран. Конкурслэн та люкетэзъя адӟиськиз, макем пинал волыт удмурт кылын вераське. Вормисьёс Ижкар сцена вылын но быгатонлыксэс озьы ик яркыт возьматӥзы. Мынам нимы Мирослава, мыным 6 арес, ветлӥсько мон садике, улӥсько но Шолыпын. Туж шудо узыр гуртын. Ваньмыз сыӵе капчиен гинэ ортчиз, пиналъёс ӧз жаде, соослы вал тунсыко асьсэдыз возьматыны но, мукетъёсыз шоры учкыны но. Номинациосын но кинъёс вормизы, соос зэмзэ но туж синмаськымонэсь. И вожъяськисько сыӵе вот, сыӵе чылкыт вераськемзылы. Оглом конкурсын пӧртэм номинациосын 50 покчи чеберайёсты но батыръёсты пусйизы. Кузьымъёсты но дипломъёсты нылпи садъёсы келялозы. Нош пиналъёслэсь тужгес усто видеоссэс учкыны луоз матысь дыре радъясьёслэн «Удмурт нылкышно кенеш» огазеяськонлэн ВКонтакте бамысьтыз. Анастасия Пушкина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Та нуналъёсы 30 ар тырме Удмуртиысь ботанической садлы. Солы сӥзьыса Ижкарын улос куспо конференция ортчоз. Люкаськозы Урал но Приволжск федерал округъёсысь тодосчиос. Кенешон онлайн мыноз. Удмуртилэн ботанической садэз интыяськемын Завьял ёросысь Казмас гурт дорын. Солэн интыез туж тунсыко, со огпалаз милям шуръёсмы, мошмесъёсмылэсь бызё Кам шуре, мукетъёсыз бызё Иж шуре. Вот сыӵе со интыын со каръяськемын милям ботанической садмы. Отын куинь религиозной объект вал, кык монастырь, мужской, женской, и одӥг часовня вал. И соин ик со тэльёсыз, отын нюлэсъёсыз кылемын. Удмуртилэн ботаника садэз 700 гектар пала, быдӟалазъя Россиын витетӥ интыын. Татын 600-лэсь трос пумо кыр будосъёс, уноез Горд книгае пыртэмын. Со сяна, 2000-лэсь трос мертэмъёсыз. Тужгес аспӧртэм инты элькун вожвылъяськонын нырысетӥ инты сётэмын. Спорт сярысь. Шутэтскон нуналъёсы сӧсыр муртъёс пӧлын пукыӵе ныбылӥськонъя элькун чемпионат ортчиз. Та спортын асьсэзыз быгатонлыкъёссэ возьматӥз Дмитрий Гуменников. Азьвыл пиосмурт велоспортын вал, велосипедзэ пукыӵлы воштӥз, юнме ӧз. Нырысь валысь ӧзгес яра вал. Кытчы мон шеди шуса даже марын кари на. Ыбылӥсько и малпасько великме. Вот. Но бӧрысь со временем со вунӥз. Бӧрысь яран мыным та кутскиз. Велик бӧрсьы мынам выносливость вал ини. Первый взрослый разряд лэсьтӥ. Бӧрысь мукет соревнованиосын уже КМС лэсьтӥ ини. Табере Дмитрий Россия чемпионатэ дасяське. Ортчоз со вуоно арын тулыспалэ Орёл карын. Дмитрий кылем арын со ӵошатсконъёсын ньылетӥ инты басьтӥз. Туэ одно ик вормисьёс пӧлы шедьыны малпа. Соин валче спортъя мастер луыны. Озьы ик Ижкарын ортчиз гиря ӝутканъя Удмуртилэн кубокез понна ӵошатскон. Удмуртиысь сяна, Пермь улосысь но 50-лэсь трос спортсменъёс пыриськизы отчы. Светлана Добрякова пыр-почгес. Таӵе ӵошатсконъёсысь спортсменъёс мӧзмыса но вуттӥллям ни. Пандемия сэрен соос тулысысен ӧй вал. Ӧз ортчы гиря ӝутканъя Удмуртилэн чемпионатэз но. Таиз но Удмуртилэн кубокез шуркынмон интые али гинэ ортчиз. Отчы Удмуртиысь сяна, Пермь улосысь 50-лэсь трос гиревикъёс пыриськизы. Ёросъёсысь спортсменъёс уноез та амалэ гурт шудонъёслы луыса вуэмын. Озьы сёлтэ ёросысь Юрий Бурков но. Гуртазы спортзал пуктӥзы. Егитъёс волейболэн шудыны потаны кутскизы. Юрийлы гиря ӝутканы чектӥзы. Да, оскалтӥ, пе. Но оскалтӥ, районные ветлӥ соревнование. Второе место басьтӥ сразу. И кутски сэре дальше тренировать карыны. 10 пол участвовать тӥни сельские игры. Куинь пол третье место басьтӥ, кык пол второе место. Толчок 100 раз быгатӥсько, туннэ ӧзгес лу. Рывок 200 поллы, ну, 200 раз, ну. Таяз радэ 10 минут куспын 96 толчок но 200 пол рывок карыса Юрий Бурков кыкетӥ луиз. Нош Пичи Пурга ёросысь Ирина Заварухина гиряез рывокен 251 пол ӝутӥз. Озьы кышномуртъёс пӧлын нырысетӥ интые потӥз. Но осконтэм вал, шуэ Ирина, ӝыны арлэсь кема ӵошатсконъёс ӧй вал уго. Вить куать старт ортчиз, и переживать кари вал, что форма теряське, и трудно, тяжело, секытгес луоз шуыса. Нош эстафетаын вормиз Ува ёрослэн командаез, собере Чайковский карысь но Яр ёросысь ӵошатскисьёс. Гиревикъёс понна Удмуртилэн кубокеныз йылпумъяське таиз ар, вуоно арлы осконъёс вань. В следующем году главное провести, ещё раз повторюсь, весной чемпионат Удмуртии и уже сформировать сборную на Приволжский федеральный округ, а затем старт чемпионата России, кто отберётся и у кого будет желание. Светлана Добрякова, Марина Азябина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Таин ваньмыз. Учке милемыз огдышем дыре. Ӟеч луэ.